Ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Mumakhala ndine mkonzi komanso muulutsi wa programuyi, Peter Forte. Alolalole akanakane, ndipo mpulogalamuyi timacheza ndi anthu osiyanasiyana. Lero tili mboma la Mchinji pa bwalo la zamasewero la Aubrey Dimba. Ilitu ndi ground limene lakhala likuchititsa masewero osiyanasiyana, kuphatikizapo masewero a ndime yomaliza a mchikho cha Aubrey Dimba pakati pa matimu a Silver Strikers Reserves ndi Nyasa Big Bullets. Uyu Aubrey Dimba ndi munthu oyamba kuno ku Malawi kukhala ndi bwalo la zamasewero lakelake. Mabwalo amakhala aboma kapena makampani. Kodi mkuluyu adaganiza motani? Tikhale tikucheza zambiri ndi Aubrey Dimba. Udimba, ndikulandireni ku program. Ayi, zikomo kwambiri. Kodi Aubrey Dimba nkanyama kanji? Ndi ndani Aubrey Dimba? Na Aubrey Dimba. Mukwezerapo mawu, tifa mukhangati mutsitsa mawu. Ichabwinira. Tili pa ground. Aubrey Dimba ndi munthu amene amakonda mpira kuno ku Malawi, makamakaso kuno kuMchinji, kuMchinji kwake kukapiri. Ndikukuwuzanitu. Kodi kuno tili mdera la ndani, mfumu ndani? Kunoku ndi kwati Dambe. Ya. Ndithu. Anyakwawa adera lino? Ndi apanyi. Awa apanyi? Ya, apanyi. Oho. Ndithudi pano. Chabwino. Inuyo maganizo okhala ndi bwalo la zamasewero adayamba bwanji? Inu ndi boma? Ayi, ine ndine munthu mmene akambiya kuti ndine Aubrey. Munthu une ndinkasewera mpira mtimu ina yake kuno kuti mkaitcha kuti Maumau. Ndiye mwatsoka ndaponda mdzenje nkuvulala bondo. Ndinkoti career yanga ya mpira inathera penepo. Ndiye ntaona kuti tsono ndikhoza kutaninso ku sports. Nchifukwa ndakhala ndi maganizo kuti tsiku lina lake, pangatalike pangafupike, ndidzamange ground loti achinyamatawa mwina azikaserapo mpira, chifukwa mmene ukambira kuti maground akuno kwathu kumudzi ndi ovuta. Ndaponda mdzenje, ndavulala, ndiye ndikufuna kuti mwina achinyamata amaluso awo apite patsogolo. Moti cholinga chachikulu nchofuna kuthandiza achinyamatawa kuti azigwiritsa ntchito maground abwino. Tsopano ntchito imeneyi kuti iyambe, mwina zidakhala motani? Panopo no maganizo amene ofuna kukhala ndi bwalo kuti ziyambike, no, what was involved? Mudalowetsa chani mchiyani? Kuti ziyambike nkuti tinafunsira zeru kwa anthu amene amadziwa mmene maground amamangidwira. Eya, ndiye tinayamba, tisinatengenso nthawi yayitali na adagwira ntchito yomangayi kwa miyezi 2 ngati 3, kumanga mpandawo. Kenaka muyamba pazapo bwalopa. Ndi tinapanga mpana tilangogwisa mwachidwe, ndikhoza ngoti tangotha chaka chimodzi ntchito yonse ndikuionayo. Idatha chaka? Eya. Tsono bwaloli, mana kuti mudafunsa zeru kwa ena ndi ena, ndi bwalo lonena kuti lidayezedwa mmene maground ena amakhalira kapena? Kuyezedwa linayezedwa, koma sitinganene kuti mudza zimafikira ngati ayi, takatenga pulani kuboma chanchani. Ayi. Tinangopangapo zachimidzimidzi. Koma ma measurement kuti bwalo likali limakhala lalikulu 100 meters kayo zimenezo zidachitika? Za mbuku. Ndi za mbuku? Izi ndithu. Ndi za mbuku, isi 110 by 75. Magolowa? Magolowa isi 7.4 ngati sindiuyiwala, 7.4 ngati si 8.4. Ya. Mmene akhalira magolo ena aliwonse Ndikukuwuzani. abwalo la zamasewero. Ground ili ni Bernabeu mchimodzimodzi. Ilili ndi ground la Real Madrid, Bernabeu Stadium. Ma measurement apa ground, kayezedwe kake, katalikidwe, kafupikidwe ni chimodzimodzi? Mchimodzimodzi. Mutayamba ntchito imeneyi kuno ku Mchinji, anthu ankati chiyani za inu? Chifukwa chakuti maloto anthu saona, ndiye ena ankanena kuti mwina namba msala. Ndinu wopenga. Ndine wopenga, umanga khola la ng'ombe. Koma ine sindazitengere chifukwa choti chinthu chidali mu mtima mwanga. Chifukwa chake ndiyesetsa mpaka ufika pamene palilipo. Kuteko kumudzi muno anthu ankanena kuti ndinu wopenga? Zoona zake zimenezo ndithu, m'bale wanga. Maganizo amene ankabwera chifukwa chani? Mudapengapo misala? Ayi, sindinadwalepo, koma sadaonepo munthu atamanga ground payekha. Zimene zinkapangitsa kuti aziganiza molakwika choncho. Ya. Phindu limene mukupeza ndi ground ili ndi lotani? Pano pa phindu kwenekwene tisanayambe lipeza, mwina tilipeza kutsogolo kuno. Koma tikufuna tingothandiza anthu kuti azikonda mpira. Chabwino. Ndiye akakhala kuti anthu achuluka okonda mpira, mwina kutsogolo kudzapeza phindu. Padakali pano mwakhala mukukhazikitsa chikho chimene matimu osiyanasiyana amapikisana nawo, kufikira matimu a Bullets komanso Silver adasewera mndime yomaliza pa ground lomweli. Chikho chimenechi mudaganiza motani? Kuno kwathu ndi kumudzi. Tili ndi anthu ambiri ndi osauka oti sangakwanitse kupita ku Bingu Stadium, sangakwanitse kupita ku Kamuzu Stadium, sangakwanitse kupita ku Mzuzu Stadium. Timafuna kuti ma players amene amaonera pa screen kapena amangowamvera pa wireless azaonera kunoku. Ndiye cholinga china chimene dapangira zimene zizi, tikufuna anthu akumudzi azifikira zinthu zimene zimaoneka zili patali zikhale pafupi. Silver ija akamamva kuti kuli Zebulon Kalima, kuli Brighton Munthali, tsiku lina adzamuone panopo panopa akusewera mpira. Akusewera mpira panopa. Ayi, ku Bullets kulachina Chiukepo Msowoya, Babatunde, adzamuone atafika malo ano. Posachedwa apa amene afika. Afika pano. Ndikukuwuzani. Mayina amene tikutchulawa. Ya. Zitayambika kufika potere kuti matimu ang'onoang'ono ayamba kubwera, anthu akumati chani ino za ino? Tsapano mpamene ena akuchita umboni kuti kwa munthu ankaganiza, chifukwa tsapano zinthu zimene zimazionera patali sazabwera pafupi, akutithandiza. Komanso mabizinesi kunoku nkoti akuyenda kwambiri. Madzi omanga weniweniwa kumagulitsa munthu 20,000, nkoti ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Kutere ku panja pa stadium pamadzi kumanga Inde, amagulitsa ndithu. O, malonda amayenda kwambiri kwakhala kuli mpira. Kwambiri. Kumakhala malonda. Ndikukuza. Kodi kumabwera anthu ochuluka ku stadium kuno? Amabwera ndithu, amabwera ndithu, moti sungwimukuzonazi pamakhalira anthu ndithu. Padzaza lero pano. Padzaza ndithu, ena adabwera dzulo. Kuchoka kunkhotakota eno. Kudzatani? Kusalima game ya leroli. Aonere. Aonere. Anthu achoka maboma akunkhotakota, Salima, adzaonere masewero a pakati pa Silver ndi Bullets. Nzimene anthu timakondwa Kodi mpira. Mumpiramo mudayikidwa chiyani? Mumpira muli chiyani mukhala chikoka chachikulu mumpira? Mumpira ndiyo sport, ndikhoza kuti sport number one pa dziko lonse lapansi. Munthu wa ndalama zake amasiya ndalama zake numakasangalala chikho cha mwina cha 2 million. Taonani, adakhala chabwino mulibe kena kake, sadakangokhala ku nyumba. Akatonkhala ku nyumba. Koma chifukwa choti awa ndi masewera, nchifukwa chake amaluzanitsa anthu azipani zosiyanasiyana, zosiyanasiyana, zipembedzo zosiyanasiyana. Zosiyanasiyana amapanga pamodzi mpana numagwirana chaza pamene mbuyo mwadali pa udani ndithu. Amfumu ndi anthu ozungulira dera lino amati chiyani za Aubrey Dimba ndi bwalo limeneli? Iwotu kwawo ndikuyamikira, chifukwa sizimene ankayembekezera likhoza kuchitika kuno kumchinji, komanso nukatukira kwa Aubrey Dimba. Chifukwa tili ndi mayina a anthu ndithu, koma zidakatukira kwa munthu mwina amene alibe dzina lenileni. Ndithu, ndimo zimakhalira. Zimene mudachitazi, ambiri kuno ku Malawi akakuona kuti kukangalika pa nkhani ya zitukuko zina zake, pamakhalabe timantha tina maka kwa anzathu andale kuti mwina afuna mpando wa MP, mwina afuna mpando wina wake kundale. Malotalota mutapanga ndale? Ndipo tsiku limodzi lomwe Kapena sinalote. andale ena ake kuonetsa timantha abe kuti kodi ufuna uchita chiyani, amba ufusafusa? Mwina akhoza mapanga zimenezo, koma asade nkhawa, ine si wandale, ine ndi wampira, ndipo kundale ayi, sindzachitapo. Masomphenya anu mmafuna mutafikira pati? Ineto masomphenya ground ino ndimafuna chilichonse chitakhala chili m'malo mwake. Pamenepopo nkoti ndidzakhala wokondwa kwambiri. Mukadzati, mukamati china chilichonse chitakhala chili m'malo mwake mudzakhala wokondwa, matanthauza kuti cha? Ono utanthauza kuti ground ino losatha, mutha kuona pali sungwi amene tikuyerekeza kuti ndi ma stand, mpanda ngosapanga plaster, VIP tikadalibe, madzi tinda ochepa. Zimenezi zipanga kuti ground ino lisanati. Kufunika waya. Pa ground pano pali madzi? Madzi alipo. Ampaipi? Ndi ochepa. Pali madzi ampaipi pano? Ya. Oh, water tank tikuionapo ayi. Mkuionapo. Ndithu, dachilokumbitsa ndi mashini. Bulakumbitsa? Ya. Cholinga pakhale madzi? Ndithu. Malo osinthira osewera kuti akavala uku, akavala uku? Temporary. Dressing room titero? Temporary, panopa ilipo dressing room, ndi imene mukuiona kumanzere kwangako. Oh, imagine dressing room. Ya. Mabafa? Bafa, toilet nkoliso ndi kumbali kwakeko. Zilipo ndithu? Zilipo ndithu. Moti anthu akadzaza pano kotaya madzi kulipo. Ndipo amangotuluka kuti mwina chabwino poti ni mmene munthu apo, koma chilichonse chilimo munomo, koma tisadathe, tipitiriza kumangabe. Mmene mumayamba project imeneyi, kumanena kuti ineyo ngati Aubrey Dimba ndaganiza izi, omayi kunyumbako ni wana ankati chani za lingaliro lanuli? Ndingatchule kuti mkazi wanga amakondanso mpira, ndipo tamfotokozera maganizo awo, anachilandira kwambiri ndipo anandipanga support. Chifukwa chake zofika apa, chifukwa adakhala azikazi ena adakati mungononga ndalama, chifukwa mmutu mwawo munalibe kuti adadziwapo kuti kwina kwa adamanga stadium payekha chanchani. Kunalibe. Koma panopa ndikukhulupirira kuti anthu ena tsanatengapo chitsanzo, moti akamakapanga kwawo adzakhala ndi support yambiri chifukwa chokuti aonera kwina kwake, koma ineyo ndalibe kuonera. Masewero amene adachitikirapo pa bwalo lino nudzaza anthu amene oti ayi, apapa ndi pakhoma, ni masewero ati, amatimu ake ati? Amene ukumbukira ine kwambiri ndi finals ya 1 million imene panali Imbangweni United ya kumzimba inkamenya ndi Nkhamenya Bullets ya kukasungu. Anthu adabwera. Pano? Pano pa adabwera. Padalowa anthu ochuluka motani? It's close to 9000. Amene adalowa malo ano? Yeah. Kodi capacity ya stadium ino ni? Capacity ya stadium ino is about 25. Awa atha kukwana anthu 25,000 pano? Mm. Nthawi imene mudatolera ndalama zingati yankhamenya ndi mzake? Kufana choti nkanthawi ndinayiwa kuti nali ndalama zingati. Mukuganiza kuti ya Bullets mukhoza kufikira pati pa mtengo wa 800 aliyense pakoma? Ya, chifukwa chakuti tiso nyengo ya COVID, chifukwa mtengo takhala takweza kuti mwina tichepetseko anthu olowa. Musadzaze. Musadzaze. Ehe. Ndithu. Chabwino, tili pano tsopano tikucheza, ili ni bwalo lanu. Kutsogoloku manena kuti ntchito ikupitilira, ndi ziti zina zimene zatsala kuti muonetsetse kuti stadium yafika pa stadium? Choyamba ndi kudinda ground ili kuti timahampu timene tilipoti tithe. Chachiwiri ndi VIP mastandi, kudzabwera waya wotchinga ma players muno mkati. Ehe, wambalimo. Ya. Komanso dressing room. Ya, ndikupanga plaster. Zinthu zimenezi zimene zofunikira kwambiri. Mukuganiza kuti ntchito imene ikutengerani nthawi itali bwanji kutsogoloku? Ntchito iyi sindingatchule kuti mtengera nthawi yatali motere chifukwa cha kapezedwe kake, moti ndikupempha anthu akufuna kwabwino kuti andithandize. Mbali yanga ndiyesetsa, koma pofunika support. Mabungwe ena omwe si aboma, Amalawi ena akufuna kwabwino kuti ali mkanthu akhoza nati, koma mnyamata uyu bwanji tachita kumotere. Atatera nkoti vathandiza, sanguti athandize nenekhayi, athandiza community ya Mchinji. Matimu a Super League akhale akupanga ma practice osiyanasiyana pamene adakali pa tchuthi, ndipo masewero akhale akuyamba ndithu kumapeto mwezi umene wa February uyu. Muli ndi chikonzero chofuna kuyitana matimu ena kuti mwina adzakuthandizireni kuno kusasewera kuno ngati ma practice yawo? Ya, posachedwa apa ndithu nikhulupirira kuti Bullets, Wanderers, Silver ndi matimu ena akhali panopa. Takhala tikulankhula nawo ena matimu ena mwa iwowa. Mumalankhula nawo zotani? Kuti mwina atabwera tidzapangitse mwina ka bonanza kapena ka friendly chabe. Eya, ncholinga choti mwina tipeze kanga chepe tipitize kugwira ntchito imeneyi. Chabwino. Ndithu. Kodi inuyo mukamakhala, masomphenya anu pa masewero a mpira wa miyendo kuno ku Malawi ndi otani? Inetu ndingatchule kuti ndimafunitsitsa Malawi national team itapita patsogolo. Wopititsa patsogolo ndiye ifeyo. Payokha singachite kanthu, koma pofunika anthu akufuna kwabwino ngati ife tiziwathandiza kuti mwina mpira upita patsogolo. Mwachitsanzo, mmene takambira kuti ground inoyi, tili ndi achinyamata maluso osiyanasiyana amene kuno kumudzi amangofupikirira, koma tsopano aonekera. Terekeza ndi magoposi mtung'ono-tung'ono, goalkeeper kuti akugwira bwino kumudzi kwawoko, numtenga ati mkese mwayo akapeze chigoposi kuno ndi uko, amapeza kuti munthu uja psychological affected. Akungombatiza nazo 12. Mwaona. 13 zigoli. Mwaona, ndi amati aya amakondera pofunika tiziyambirako ngati kunoku ku Nazare uku azingopita kuonetsa luso. Mutatha kukhala ndi bwalo lotere lanu, mulibe lingaliro lina lofuna kukumana ndi akuluakulu amene ali ndi ndalama zawo kuno ku Mchinji? Nukhala ndi timu yonena kuti timu iyi yayikulu ya Mchinji mpaka nisewere muchipiku mpaka ndikukafika mu Super League, idzigwiritsa ntchito bwalo ili ngati lawo. Zolinga zanga zimenezozo, moti ground ilili tikufuna tsiku lina lake ndithu timu ina izikagwiritsa ntchito ground ilili. Kumanena kuti kwathu kuMchinji pa home. Pa home. Akunena pa Aubrey Dima. Ngati zingativute kunoku, kayina yakulilonge, yakukasunga, yakuti idzakhala home ground yake noyo. Kodi akulu, mwatifotokozera kuti uno ndi kwanu, mudabadwa ana angati kwanu? Ifetu tinabadwa ana 8 kwa mkazi mmodzi. Ndipo ine ndino namba 6. Kumeneko? Ya. Ena awo ali kuti? Ena tidangotayana, ena ali kumudzi, ena ali ma trading ena. Ya. Chabwino. Ndithu. Mwafotokozerapo nkhani imeneyo, komanso mukunena kuti mwina mukufunitsitsa mutadzakhala ndi timu kunoko, not ngati yanu, komano timu yochokera ku Mchinji itapezeka kuti mpaka kusewera mu Super League ndomasewera kuno. Zilipo ndondomeko zina zimene mudakhazikitsa kukuyeserapo kukumana ndi akuluakulu ena amene ali ndalama zawo kuno ku Mchinji, kuti mwina tsiku lina timu idzabadwe kuno nkumanena kuti uyo adachokera ku Mchinji, amasewera national team, ngati imene adachokera Joseph Kamwendo kukhala ambassador wa kuno ku Mchinji? Kuti ntchule kuti nakumana nawo kale, aa, koma maganizo amenewo alipo. Komanso kuno kumchinji kuli matimu abwino. Ina mwa iyo ndi Extreme, yangophonya pang'ono kuti ilowe Super League. Kodi Extreme ija ndiya kuno? Ndiya kunotu. Timu ija amayithandiza ndani? Singatsokhala ngati ndi ena amati Dalitso. Ndiye sindikudziwa kuti nzoona kapena ayi. Koma ndiyakunkuno kumchinji. Timu ija? Ya. Chabwino. Ndithu. Mokuti apa pamene yangophonya ndi chonchi chifukwa chakuti Dedza Young Dynamos ndi imene yalowa, imalowa ndi imene ichi. Imene yolowa ndiyoyo. Mukadakakamiza kuti isewerere pano? Ndikukuuzani, koma apo osachedwa apa, season ino inchikhulupiriro kuti ine ilowa Super League, chifukwa tili ndi matimu 5 muno mumchinji amene amenye Chipiku. Ndi matimu ati amene akuoneka kuti ndi amphamvu kwambiri kuno? Pali Extreme, pali Simba FC, pali Joseph FC, pali Mchinji Boma Stars, ndiye pali Mavira. Matimu onsewa ndi amphamvu kwambiri. Simbi, Ya. Vira, komanso kubwera Extreme, Extreme, ena awiriwa? Joseph, Joseph. komanso Mchinji Boma Stars. Onse ndi akuno? Ya. Ni matimu amphamvu kwambiri? Ndi matimu amphamvu kwambiri. Lusolo niloonekadi lenileni kapena? Ndipo inenso ndimachitira umboni, mudangovuta ni mwayi kuti mwina timu iyi isalowe Super League. Chabwino. Pamene tikufika kumapeto kwa programu imeneyi ya Mtedza Times Sport, kumacheza ndi Aubrey Dimba, mwini Aubrey Dimba Stadium, akuti Aubrey Dimba Trophy, so mudakhazikitsa ndinu? Ya. Zidayamba muutani za Aubrey Dimba Trophies? Mmene ndafotokozera kuti pa ground pano pakufunika zinthu zambiri zopanga, ndiye nchifukwa chake ndimakhazikatu ma trophy tosiyanasiyana, ncholinga choti tizipeza kwanga chepe tipangeko chakuti, chifukwa mmene tinkayamba trophy iyi nkoti madzi tilibe. Ndiye titapanga zimenezi, ka trophy koyamba ka 1 million, ka trophy kachiwiri ka 2 million, ka trophy cha tumaliza cha Bullets ndi silver ndi kachitatu cha 2.5 million. Ya, moti zidangokomera silver komanso a Bullets kundimvetsetsa kuti alowe nawo chikho chichi. Mudzeti ndalama ndiyochepa, komabe iwo asadaone zimenezo, adangofuna kundithandiza. Akuthandizani ngati munthu. Ndikuyamikira kwambiri kuchoka pansi Bodi ya pa mtima. Bullets ndi ya silver? Kwambiri. Bwa ndi anthu? Ndi anthu oganiza, ndipo nzovuta olankhula, koma ningotero kuti ndimayamikira. Kwambiri. Kwambiri. Chabwino, ndiye tiyerekezere kuti zonse zayenda ndi mmene mukuganizira, ngakhale mukukana kunena kuti ayi, sindingathe kupereka time frame kuti amwina VIP nimangaliti kapena ma stand kapena mpanda tipanga plaster liti, koma chiyembekezo chilipo kuti mukhulupirira kuti ngati 2022, angakhale kunena kuti tilibe zina zotsamwitsa, kutha kuchitika zodabwitsa pabwalo lino? Ya, tikhoza oyambako machita zodabwitsazo, koma singachule kuti chaka chimodzi ndingakwanitse panekha, unless patabwera anthu ena kudzandipanga support. Mumpira kuno kumudzi alipo kochi amene mmamusilira kwambiri kuti iye ndi katundu, osewera amene amakufika ni kumtima kwambiri, komanso wina amene amayendetsa masewero a mpira wa miyendo, kandi ku makalabu, kandi ku Sulomu, kandi ku FAM, amene mati football administrator uyu ndi kamuna, kochi uyu ni masilira, komanso osewera uyu nimamkonda kwambiri? Alipo. Tifotokozere. Kochi ndiye nkoti ndi Kina Phiri, amandifikapo kwambiri. Kina Phiri? Kina Phiri. Chabwino. Ndi yangi chimodzi. Awiriwa? Awiriwa amandifikapo kwambiri. Chabwino. Ndithudi. Kumbali ya amene amayendetsa masewero a mpira wa miyendo, ma football administrators? Ya Bullets. Timu ya Bullets? Ya. Imapanga za mpira imeneja. Kuti timu ija imayendetsedwa bwino? Kwambiri. Achina Haiya aja ndi akamu? Ndakamuna amene aja ndipo amadziwa za mpira. Oo. Ya. Mwaganiza bwanji? Hayi, ndimene zili, ngakhalenso inu mukhoza kuchitira umboni, simdzamvetsa kuti mahauhau, kunachitika zakuti, kunachitika zakuti. O, mihau. Hayi. Bullets idatha? Hayi, inatha. Osewera amene amakufikani kumtima? Osewera amene amandifika pa mtima kwambiri ndiye ndi m'bale wanga Francis Mlimbika. Chifukwa cha? Mwana uja anaphunzitsa ndekha. Mpira? Mpira, ndipo amamvera. Komanso amamenya zimene ndimafuna. F7. Ndikukuzani. Kodi inu timu imene mmakusapota kuno kumudzi nditi? Kunoku ndisanasankhe, koma kutsogolo ndidzasankha. Mudzakhala ndi timu? Ndidzakhala ndi. Kunja kwa dziko lino? Chelsea. Ndinu a Wanderers kuno ku Malawi? Ayi. Kuno ku Malawi ndinu a Wanderers wodimba. Mkhozo poti nzoganiza. Muzemba chabe? Siningazembe. Muzemba chifukwa chani? Nimayenera kufotokoza chilungamo. Nati muzemba chifukwa chani? Sindikuzemba. Nakufunsani dala, timu yanu yakunja mwasankha Chelsea. Munthu amene amasapota Manchester United sikawirikawiri kumpeza kuti ndi wa Wanderers. Sapota kawirikawiri wa Liverpool mudzampeza kuti ndi wa Bullets. Sapota kawirikawiri wa Manchester United ndi wa Bullets. Okonda kwambiri Chelsea ndi the Blues iso kuno ku Malawi, nena kugwirani. Ayi, si choncho, moti anthu amanipatsanso, ena amanena kuti Bullets, mwaona, ena kuti Silver. O, ena amangokupatsani basi. Amangondipatsa, ndi ndimangolandira. Sinanga ndine kholo. Pofanira mwisa aliyense. Ndikukuzani. Mumalotalota kuti tsiku lina mutakhala kuti kunchinji kuno kwatulukako osewera kutumphuka, mwina ndikufika makatumikira maiko akunja ngati professional player kwawo kwa Ngerezi? Mumafunako zimenezo? Kwambiri. Mukuona zimenezo zikudzachitika mzaka zimene? Zichitika posachedwapa. Matimu aka omwewa asanu amene mukuwatama kuti nodziwa mpira kwambiri munchinji, achina Nchinji Boma ndi Extreme? Kwambiri. Ndi anzawo achina Simbi FC? Kwambiri, tine maplayers kuno tabwino kwambiri. Oh. Moti umati kodi makochi amaganiza bwanji? Bwa? Mwachitsanzo, nkhoza kupatsani chitsanzo cha Promise Kamwendo. Promise Kamwendo ni material ofunika kunja, osati kuno ku Malawi. Amamenya malo ati? Strike. Timu yanji? Extreme. Oo. Tikukuzani. Ni mwamuna. Ni katundu. Ni wantali bwino. Chilichonse. Pacha kwabwera Ngereza atafuna utaliatali. Ameneyo ni 99% kukana kungomaliziratu. Lero afika malo ano? Amwe angofika, mwina akudzionerera chifukwa timu yawo inatuluka. Koma nene ofunika kucheza naye pang'ono timudziwe. Ya, palibe vuto, mcheza naye. Ineyo ndathokoza kwambiri Odimba Yes, sana. kuti takhala limodzi mpulogalamu imeneyi ya Mtedza Time Sport. Zikomo. Ndamva kukoma ko basi. Ndakunyadirani. Omvera, lero tinali ku Mchinji, kutadutsa kwa Kamwendo nufika pa road block ya polisi, kukhota chakudzanjadzanja, ndipo Mtedza Time Sport ndiyokondwa kwambiri kuti tikuonetserani kapena takuonetserani zonse zokhudza bwalo limeneli la Aubrey Dimba. Kufikira tsiku lina, pokhapokha Chauta akadzalolanso, ine mkonzi ni muulutsi wa pologalamu iyi, coach player Peter Forte, alolalole akanakane wa Times Group, ndikuti pitirizani kuonera mapulogalamu otsatira. It's about time.